masiku ano ukumoneka udandaula komanso usasangalala chikuchitika nchani? Mavuto nzanga ukumbukira nkhani ya mchimwene wanga nakuuza icha kuti anavulazidwa ali m'manja mwa polisi. Ndikuti kuyambira tsiku limene lolo sakuthaso kugwira ntchito ndipo sangathenso olokuyenda sakuyenda pano. Zona? Zinafika mpaka pamenepo? Ndikuuza. Unayesako kupita ku ICC ndikudandaula za nkhani imeneyi? ICC? Independent Complaint Commission. Ndi nthambi ya boma yomva ndi kufufuza madandaula anthu. Nkhani zokhudza apolisi, imfa kapena kuvulala chifukwa cha apolisi kapena m'manja mwa apolisi. Ndeti yeso upita umeneko. Kumeneko nkofunika upite. Zikoma kwambiri nzanga. Mukafuna kudziwa zambiri za Independent Complaints Commission kapena kupereka dandaulo lanu lokhudza apolisi, imbani telefoni pa 0999 964 839. Mukhozanso kupita ku ofesi ya ICC yomwe ili mu nyumba ya Ama ku City Center ku Lilongwe, moyang'anizana ndi Marview Boutique Hotel komanso maofesi a ACB. Uthengawu akukupatsirani nda US Embassy mogwirizana ndi UNDP. Ndimanja awiri komanso mwachimwemwe tikulandireni mpulogalamu inanso ya padera imene timakhala tikumva zambiri za Independent Complaints Commission. Cholinga chake program imeneyi ndikuti timvetse bwinobwino za Independent Complaints Commission limene ndi bungwe lomwe cholinga chake nkumva madandaulo osiyanasiyana amene mungakhale nawo kuza kagwiridwe ntchito ka polisi mdziko muno. Isi program yoyamba ndi maprogramu ndithu angapo amene takhala nawo kuyambira mwezi wa Julai kufika pano tikukamba za Okutobala. Ndikhulupirira ndithu kuti tili nawonso maprogramu ena angapo kutsogolo kuno. Cholinga chake nkuti tizilankhulana komanso inu monga nzika za dziko lino mudziwe zambiri za Independent Complaints Commission. Ndikudziwa ndithu kuti mmene tikufika lero kumafika mwezi uno wa Oktoba ambiri tamvetsetsa kuti kodi Independent Complaints Commission ndi chani, ntchito yake ndi yotani. Koma podziwa ndithu kuti ndi nkhani imene tikuyenera kuti tizikumbutsana tsiku ndi tsiku, tizikhala ndithu tikukumbutsanabe komanso kumadziwa kuti kodi Independent Complaints Commission imagwira bwanji ntchito, ndondomeko zoyenera kutsata nzotani ngati tili ndi madandaulo, komanso kodi a Independent Complaints Commission amagwira ntchito ndi ndani. Nde ine ndine Chancellor Zabanda, timakhala limodzi mprogram imeneyi lolemba loyamba la pamwezi mmene timakhala ndithu tikukambirana nkhani zimenezi. Program imeneyi imakufikani ndi thandizo kuchokera ku United Nations Development Program UNDP. Ndi madzulo ano sindili ndekha yayi, ndimafuna ndilandire a Joe Zangazanga, iwowa ndi Principal Investigations Officer ku Independent Complaints Commission. Tiwandireni madzulo ano mprogramu uyi. Ndathokoza chance. Komanso mprogramu uyi tili ndi Senior Superintendent Blessings Pili, iwowa ndi mkulu wa Director of Professional Standards Unit ku Malawi Police Service. Tiwandireni ndi manja awiri mprogramu uyi. Zomwe kwambiri. Ndikhulupirira ndithu kuti nthambi imeneyi imene ngati ena samayidziwa ndikupatseni aphiri mwayi kuti muyifotokoze madzulo ano kuti kodi Police Standards Unit nthambi imeneyi imatani kwenikweni. Zomwe kwambiri chance komanso omvera wonse. Professional Standards Unit ntchito yake ndi kugwira ntchito ndi amalawi wonse konse kumene ali pa zama dandaulo akugwira ntchito mene apolisi akugwira ntchito yawo. Timati kodi apolisi akugwira ntchito yawo moyenerera, palipena pake anthu amatha kungokayikira. Nchifukwa chani inabwerako Professional Standards? Professional Standards inabwera pozindikira kuti apolisi tili ndi mphamvu zambiri zimene constitution yathu inatipasa. Choncho mphamvu zimenezi zimafunika kuti ena ake aziyang'anire mkatikati komanso kunja. Tsono poganiza kuti mkatikatimo ndiye tiyambe tokha ene yakefe, nchifukwa chake unapezeka kuti kunakhazikitsidwa poyambapo inali Internal Affairs Unit mchaka cha 2007. Through transition imene inabwerapo mu 2014-2015 ndimene tsopano inazasanduka Professional Standards because DFID anazaitenga. Izi zikutanthauza kuti ife ya polisi tinayambapo kalekale kuziyang'anira tokha mkatikati magwidwe athu a ntchito
tokha self self checks and balances number tokha ndithu mchaka ya 2007 ndimene yake pamene papo chance chabwino ndathokoza kwambiri aphiri timafuna ndithu kuti tikumbutsane kuti tikamakambirana kutsogolo kuno za professional standards unit ndikukhulupirira ndithu kuti tonse tikhala tikuyendera limodzi mprogram imeneyi. Programu icho linga chake nkuti tidzilankhulana ndi timapereka mwayi kuti inu amene mukutsatira program imeneyi mutha kuyimba ndithu telefoni ngakhale kutumiza mauthenga. Nambala zathu ndi zomwe zija 0991525252 0991525252 imene nambala imene mungathe kuyimba kwa inu amene muli ndi mwayi kuti mutha kuyimba. Koma kwa inu amene mungathe kutumiza uthenga uja wa SMS kapena kuchita ndithu uthenga wa WhatsApp, nambala yake ndi 0991158841 0991158841. Koma ndimafuna kuti tisanapitirire ndi programu yathuyi tiyambe ndazangazanga titengereni programu yathu yapita ija mwina kungokumbutsana kuti nkhani zikuluzikulu zimene tinakambirana zinali zotani. Nkhani zazikulu zimene tinakambirana choyamba tinakambirana za ntchito zimene a Independent Complaints Commission amagwira zimene malamulo mphamvu zimene malamulo anatipatsa. Ndidafotokoza kunena kuti Independent Complaints Commission imalandira madandaulo kuchokera kwa anthu Malawi muno. Kawiri timati nzika za Malawi si nzika za Malawi zokha, koma aliyense amene akukhala Malawi muno ali ndi ufulu obwera kudzadandaula pamene akuona kunena kuti apolisi pogwira ntchito yawo sadapange bwino. Ngati ali Malawi muno ali ndi dandaula ali ndi ufulu obwera ku Independent Complaints Commission kudzadandaula kuti ife tifufuze timveche chilungamo chenicheni. So timalandira ndi kufufuza madandaula amene Malawi ali nawo pamene ngati munthu wamwalira ali muchitolokosi cha polisi kapena wavulala kwambiri ali muchitolokosi cha polisi, pamene munthu wamwalira chifukwa cha action ya polisi kapena kuvulala chifukwa cha action ya polisi, makesi amene wamabwera ku Independent Complaint Commission kuti tifufuze. Komanso ni makesi zena munthu wagwiriridwa musero, kumenyedwa kuti apange confess avumere mlandu, komanso kumanga popanda chifukwa. Awawa ni makesi amene amabwera timalandira, tikalandira timapanga investigate kuti tithe kudziwa chilungamo cha nkhaniyo kuti chenicheni chinachitika ndi chani. So zimene ife Independent Complaints Commission timapanga ndi zimenezo. Pamene tamaliza kupanga ma investigations athu ndikuti pamene tapeza kuti pali mulandu wa criminal ndikuti timatenga file yathuyo ndi umboni umene tili nawo kutumiza ku office ya Director of Public Prosecution kuti munthuyo akatengeredwe wa polisiyo akatengeredwe ku bwalo la malamulo. Kapena pamene tapeza kunena kuti wa polisi anachimwitsa komano nkhani yake ndi ya discipline, timatenga file ndi umboni wathu kwatumizira Inspector General of Police ndicho ulinga choti munthuyo ampange discipline kudzera mu disciplinary code of conduct yawo ya polisi. Pamene tapeza kunena kuti umboni umene ulipo tikuona kuti apolisi anagwira ntchito yawo mwa ukadaulo, timamulembera udandaulayo kumufotokozera kunena kuti tapanga ma investigations athu ndipo umboni umene tili nawo ukutionetsera kuti apolisi anagwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Komando pamene tikumulembera munthu wadandaulayo so timakhala tikuwadziwitsa Inspector General kuti akhale akudziwa kuti tinalandira dandaulo ili talifufuza ndipo kwa ife tapeza kuti apolisi anagwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Izi ndi zimene timapanga ife ku Independent Complaints Commission. Ndithokoza kwambiri kuti mwatikumbutsa zimene tinakambirana program yathu sabata yatha, komanso nkhani yakulunso ndi kutikumbutsa kuti kodi ICC Independent Complaints Commission ntchito yawo ndi yotani. Ndaona apa ndithu kuti pabwera mauthenga angapo mmene tangoyamba programu iyi, ndikukhulupirira ndithu kuti tiwerenga mauthenga amene wabwino lino, koma ndimafuna kuti aphiri mutifotokozere kumbali ya Malawi Police Service. Muli ndi ma station osiyanasiyana ndithu mdziko lathu lino la Malawi. Anthu amene ali ndi madandaulo ndolandiridwadi mmawalandira motani mukafika kapena titi munthu akafika ku office yanu akafika pa OB timati akafika pa OB mmawalandira bwanji, ndondomeko yake makhala yotani kuti ine ndili dandaulo ndikufuna ndipereke dandaulo limeneli? Ayi chofunikira makamaka chance ndai ndi tonse amene tikumvera ngati tili ndi dandaulo tingwerekeza kuti mwina mwake tuganizira kuti amene walakwisa ntchito yake iyo ndi wa Palilongo Police Station, tiyeni tipite pa OB
pa counter pacha tikanena kuti tikufuna kuona nako ndi officer in charge kapena station officer, ndipo sitikakuletsani yayi tikakufunsani mukuwafuniranji, tisakabisire yayi likabwera funso menelo mukuwafuniranji, nanga sungangofika tukungoti tukufuna officer in charge kuti ndikufuna bwana wapano yayi ukumfuniranji komanso ndichitetezoso chinaso cha bwanayo nanga safuna ndidziwe kaine kuti ndikumfuniranji bwanayo andipanga kaiveti okay andifufuze ndine nani ndi pamene paja amene akufunsidwayo nkutheka ndithu kuti mulandu wondo okhuzanso iyeyo akupatsa mpata oloka kumalende awo si ndithu mpata uperekedwa ndithu akakanika pamene popo kuti mpata umene waletsedwa pa polisi pacha makhala anthu ambiri pili komanso polisi iliyonse ili ndi region yake. Ndinapita Ulongo police station ndabwera kuno ndifuna ndikumayenda commissioner ndinofuna ndidandaule dandaulo ili koma pa station pacha andichinga akuti ayi neyo siningakumane nawo yayi ndi ndabwera kuno bwana kwa commissioner akaona kuti amuchingaso ndi yabwera so pano kwa commissioner ko kuli professional standards region iliyonse ma region onse 6 kuli professional office yathu iliko kumene koko ndi sangachingidwe munthu kumene kuti machita kantenga munthu tiyene chimwali tikamve dandaulo mukuti bwanji muti dandaulo limene munthu ali nalo akuyenera ndithu kuti akapereke kwa abwana apa station imeneyo apite pamene popo asafotokoze pa OB paja iyayi OB paja akhoza kuliyamba limene lija koma mwina mwake akudandaulaso ineso amene ndikulanda neso ndikulandira dandaulo lija komanso munthu ndinaye amene ndikuganizidwa kuti sinagwire bwino ntchito yanga mwina mwake ndangofika pa OB paja ineyo ngati munthu odandaula kungofika ndikuti ndambakale kunyozedwa so akutinyozaso ndamene ndifuna ndidandauleraso ndinati ya bwanji ndikumayenda officer in charge komanso ku station iliyonse ya polisi kuli file imene imalembedwa dandaulo iliyonse la anthu amene adandaula magwidwe a ntchito a polisi file lake lipo ndipo awosi aja ndi mphamvu yofufuza nkhani imenezo zikamafika kwa commissioner zikamafika kwa inspector general zimakhala zinoti zikulu zonena kuti zidu mwana wakanaphala ndi ya inspector general kapena commissioner amalandira madandaulo maje kuti no anyamatayi tathamangira ndiko mukafufuze nkhani akuti zinakhala bwanji moti anthu sakumakalipiridwa pa OB paja kapita ndithu kapereka dandaulo ufuna chani wafuniranja bwana mafunso amene amabwera koma nangasi ndimene zinthu zilili kuti munthu afufuzidwe kene ndani ife tisakaope kuti akutifunsa kuti mafunso pamenewo kuti abwana mukufuna chani abwanawo tikafuna pa chilungamo tifuna timene pa chilungamo ndiye tikachulabe ndithu tikafuna abwana ya officer in charge apa pa Ulongo police station ndi dandaulo langa munaso kwawo za polisi wa polisi nzanu blessings speed ndakumana naye pa Ulongo bridge wandipanga zakuti ndiye ndifuna nditani kuti ndifuna ndidandaule amene lero kulibe yayi simukumana nawo chabwino sindikumana nawo ndipase phone number yawo ndayimbira phone itha kuperekedwa bwino bwino phone ikaperekedwa ndipo apolisi tonse tikuziwa zimene zozo zikakanika amene tiye ndipite kuti joni wawo ngati pa Ulongo police station ndipafupi ndili joni ndikuwa commission zikakanika uje ni mafone numbers za inspector general aliposepose mafone numbers athu aife aliposepose anthu amatimbira mafoni nakumana ticha kuti kuno chakuti ndife timakafufuza koma so yinga kuti wadandaulayo akudandaula kuti chani nanga wa polisiyo akuti chani chifukwa maganizo onse amene azipangidwa nena kuti wa polisi iso watani kodi wamvedwa chifukwa section 42 ya Republic Constitution imene ili ya administrative justice imapasa mphamvu kuti nayo polisi atani kodi alankulepo nkhani imene ya madandaulo ndiyoti mapolisi onse anthu akuidziwa ndipo sikuti ndi achilendo kuti munthu kupita ndithu yayi police unit ino nkamvotayi zimenezozo kuno sitimaloleza yayi ni nkhani yoti ikudziwika ndithu mapolisi onse mwina ku police unit for you remember ma police makamaka amene ali ku midzi zedi mwina mwake akhoza makhala ndi nkhawa kuti ndingakafika polisi paja nkukadandaulo wa polisi koma panopo tikuyesesa ndi azathu a ICC UNDP tayenda dziko lonse lipo kwauza ma officer in charge sono ndi ntchito imene ma officer in charge atu tinapempha kuti zimene tikukambira pano chonde anyamata wathu azikatatu onse polisi kuma unit iko aziziwe zimenezi kuti ndi ufulu wa munthu kubwera kuzadandaula potengera magwidwe achani antchito a polisi pamene munthu aganizira kuti a polisi sinadani kodi sinagwira ntchito athu bwino moti
ndi ntchito yopitilira imene tikhala tikupitiriza kuti tifike titukumizi kwenikweniko kumene kupeze kanthu ovutikisisako komanso mtawuni muno alipo atoyena ambiri akuvutika mtawuni potenga ife mphamvu ndi zambiri ndi mphamvu kuti tizichepese tikufuna titu anthu ambiri atiyang'anire ICC, Malawi Human Rights Commission, Ombudsman ndena onsewo kuphatikizapo inu achasi chibwino azangazanga aphiriwa akufotokozatu momveka bwino kwambiri kuti zimene zoti zitha kutheka kupita ku police station iko zikumathekadi zimene zinangasinanso mayenda ndithu mu police station ndizoona timayenda mu police station imo ndipo ndigwirizane nawo pamene akunena kuti ayenda dziko loseri kufotokozera apolisi za kubwera kwa ICC komanso ndondomeko zimene akuyenera kutsata pamene ali ndi madandaulo. Poyamba timati tikayenda kupita kuma stations kukakumana ndi anzathu apolisi ndiye kuti timayenera kuyamba kudzifotokoza chimene tilili, kumene tikuchokera, zimene timapanga. Komano pano pamene tafika pa station tikangoti ndifa ICC tachokera ku Lilongwe, tinamva za inu, kusonyeza kuti apolisi ataulandira uthenga uja aonetsetsa kunena kuti maofficers awo akhalenso akudziwa zachani za kubwera kwa Independent Complaints Commission. So ndigwirizane nawo ndithu kunena kuti uthenga umene ukufika kwa maofficers kuti maofficers azitha kukhala ozindikira kuti nayenera kuwalandira bwanji anthu odzadandaula pamene afika ku polisi. Chabwino kuoneka ndithu kuti tili ndi ena pa line amene akufuna ndithu kuti afunse funso kapena apereke ndemanga. Hello. Takulandirani mpulogalamu ya Kumvetsa Za Icc, tidziwe dzina ndi kumene mukutimbira telefoni. Ndine Walisungu Kumvuthe kuno kumulanje. Walisungu takulandirani ndi manja awiri kumulanje uko. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Ndimafuna ndipereke ndemanga yanga kuyankhula kumene ndithu ayankhulawo akulu amene ayankhula kuti ndi chinthu chabwino kuti apolisi adziwitsidwe ndi kuphunzitsidwa. Chifukwa chimene chimachitika nchokuti munthu akapita kumene kuja ndikukaona kuti nzawo apalamulando wa polisi iwo aja amamuyikira kumbuyo wa polisi nzawo ija kumapeto kwake samapereka sozi maupushoni zonena kuti wewe uzunzike nazo kwambiri. Chimene chimapangitsa munthu mwina kubwerera ndi kukakhala pansi poona kuti mwina sakuthandizidwa. Tikapita mwina maiko anzathu batupasifika amapeza kuti kuti department ina ya polisi lokha department ina yone yakuti yoona za anthu amene aja samagwira limodzi ngati ndi apolisi koma akamapasa department amati onse ndi apolisi amene aja ukafikira ndi kuwafotokozera amatha kukuthandiza mabwino kwambiri chimene chimapangitsa kuti munthu akhale ochoka mantha pa anzathu amene akugwira ntchito ngati apolisi. Koma tikakhala kunoko ku Malawi ndi department imodzi ngati ya apolisi imene imapangitsa kuti munthu akapita kumene kuja akakangokhomeredwa ndi apolisi takhaso ndi nthawi yopita kumbali ino yoti akadandaule. Ndene nani ndene atsogolera apo ndifotokoza kuti tikufuna tiyaphunzitse anthu chimene iwo abwera nacho ku Malawi tandisangalatsa kwambiri ndipo ayesese kuwaphunzitsa. Chifukwa kamakamba kuno ku Malawi munthu akapita nthawi zambiri zimakamutengera wa polisi amene wampezayo ngatali ndi chikondi cha munthu chachibadwidwe chake amatha kukuza kuti apa ngati zimenezo ndiyakuti ukhaso wa polisi ine ndikuthandiza mwakuti mwakuti. Koma sikawiri munthu kupezeka wa polisi wakulagwira nkupita kwa polisi nkumuthandiza pompo sizimatheka. Maganizo anga amene ndithu bana wanga. Ndathokoza kwambiri Walisungu kuchokera kumulanje. Ineyo kumulanje ndithu chakugambenje uko. Zikomo kwambiri. Ine ndathokoza kwambiri ndimene akufotokoza kuti amanga project kuti azitha kukhala ndi kuthikira kuthandiza munthu asamamuope iyayi. Zikomo kwambiri ndithu Walisungu. Ndathokoza bangwanga. Zikomo. Amene nda Walisungu kuchokera ku mulanje kuti patsa maganizo awo pa nkhani ndithu yokhudza apolisi kuti impofunika kuti mwina pakhale maphunziro okwanira kuti nkhani imeneyi aliyense akhale akuidziwa mu service. Akuluakulu kunena zoona apolisi ndi amene amaonjezera zipolowe pa mademo. Iwo amafuna udindo wawo ukule. Chabwino akutero Frank Banda kuchokera ku Mchezi kulilonga uthengawo wathera pamenepo. Ndipo ena amene akutitumizira uthenga ine ngati nzika ya dziko lino pakufunika kuyika lamulo kuti ndikhulupirira ndithu tumina nkhani zake mwina sizikugwirizana kwenikweni ndi zimene tikukambirana mpulogalamu ino. Koma ati ndi uthenga wina umene ukuchokera kwa athandizo atitumizira uthenga kuchokera ku Ntchisi
ndipo iwo akuti kuti tikhale ndi chikhulupiriro ndi apolisi kuti atha kusintha. Pali zinthu zambiri zimene takhala tikumva kuchokera mmene anayisintha kukhala force kupita ku service, koma what is on the ground sizimapanga reflect kuti kodi imeneyi ndi service idi. Aphiri atifotokozere pa nkhani imeneyi. Ndipo palinso uthenga wina umene akutumiza aziona kutitumizira uthenga kuchokera ku area 23 akuti apolisi ambiri amayikirana kumbuyo ndipo ndizokayikitsa ngati kupita ku polisi ungathandizidwe ndi apolisi. Mwina anakapeza njira ina yoti pa polisi pomwepo pakhale ofesi yapadera imene tizikakumana ndi anthu amene azitithandiza. Ndikhulupirira kuti mwina tilekezerekaye pamenepo mauthenga amenewa. Nambala yathu ndi 0991525252 nambala imene mutha kuimba telefoni, ndipo ina ndi 0991158841 kwa inu amene mufuna kutumiza mauthenga osiyanasiyana. Tione pa line ngati pali ena. Ndikhulupirira ndithu mwina titha kuyankha kaye mafunso amenewa. Ambiri apita kwa Aphiri. Chabwino. Pankhani yoyikira apolisi amayikirana kumbuyo. Mr. Mvutho kumulanje. Ku Malawi Police Service tili ndi professional standards imene imafufuza nkhani za madandaulo a anthu mwaukadaulo kwambiri. Ndipo anthu amene anabwerapo ku office kwathu kuzadandaula akhoza kutivomereza kuti ndi office imene ili ndi ogwira ntchito yake aluso kwambiri, ophunzitsidwa bwinonso ntchitoyo kuti azitha kuthandiza anthu mwachilungamo mosatengera kuti iwonso ndi apolisi. Mukazapeza kuti apolisi tukirana kumbuyo kapena kuti mwaganizira kuti apolisi tayikirana kumbuyo, pitani ku Independent Complaints Commission. Amene wandese apolisi ndi ma civilian ndithu anzanu amene wandithu amafufuza nkhani ndithu mwaukadaulo kwambiri. Konje apolisi amaonjezera zipolowe pa mademo. Apolisi ndi amene wakapereka chitetezo pa mademo. Komanso timakhulupirira kuti pa mademo paja pamakhala amene amati amene apanga mademo amakhalanso ndi anthu awo amene amagwira ntchito kwambiri ndi apolisi. Choncho ndi udindo wa aliyense wa mademo kuti demo ija tikapita ku mademo, demoyo ikayende bwinobwino mpakana tikabwerere m'makwathu. Kodi tikhala ndi chikhulupiriro ndi apolisi kuti akhoza kusintha? Kuyambira ndithu mmene police reform imene nkayamba 1995 mukuti inali Malawi Police Force, panopo ndi Malawi Police Service. Mukhoza kuona inu kuti zambiri zasintha. Zina mwa izo ndikubwera kwa professional standards imene imaunikira kuti kodi apolisi ntchito zathu tikugwira bwanji. Anthu pansewu akuyenda bwinobwino, anthu akapita ku office yathu kapempha police bureau. Ku police bureau kumakhala yaulere monga amene zilili malamulo. Kodi ku khoti anthu akutengedwa khoti bwinobwino. Pamene muona kuti pa khota chonde tisakhale chete, tiyeni tithamangire kwa officer in charge kapena ku professional standards kapena kwa regional commissioner komanso a inspector general. Tenta imbira mafoni anthu amenewa tipiteko tadziwise kuti kumato blessings piro wa police 1 pena pake ndikunkayikira pankhani yakuti. Choncho tonse ndithu tigwire ntchito limodzi kuti dziko lathu lino likhale lokoma. Ku area 23 police yapadera, yes, nthawi tinkayamba 2007 internal affairs inali pa headquarters poka. 2015 tinapita ma region monse, ma region 6 onse amene tili nawo. Panopo ndondomeko zilipo zoti tifikeso ma police stations. Choncho ngakhale ifeyo a professional standards ma police stations kuti sikule ma office athu, koma officer in charge amagwira ntchito imeneyo ndi ma officer awo ena akuluakulu pa station pawo. Ndimirepo mpaka pena kuti enaso akhoza kukikira ndemanga yawo. Chabwino, azanga sanabwerepo ndikhulupirira kuti pa line patilinso ndi ena amene akufuna ndithu kuthirira ndemanga yawo, koma palinso uthenga apa umene akutumiza nda Diverson Malon aku Airwing akuti masiku ano chinyengo chimayambira ku mtundako. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi nditafuna kuti ndikumane nda OC koma ndikupeza kuti wa polisi wandiuza kuti sana abwere koma chonsecho ali komweko. Pamenepa ndingachite chiyani? Chifukwa ine zimenezi ndinakumana nazo. Amene nda Diverson Malon kuchokera ku Airwing. Ndipo uthenga wina kuchokera kwa
andikankhe titumizira uthenga kuchokera kudowa. Iwo akuti njira yabwino inakhala kuti mmene anakhazikitsira victim support unit pakhalenso mgawo lina limene tingathe kumakapereka madandaulo. Pa OB paja pamakhala bize ndipo nthawi zambiri kuti akuthandize zimakhala zovuta. Chabwino uthenga umene ndithu umene atitumizira. Palinso uthenga wina, programu yabwino kwambiri imene ikutiphunzitsa zambiri. Ndikukhulupirira ndithu kuti mupitiriza ndi programu imeneyo kuti timve zambiri zokhudza Independent Complaints Commission. Chabwino imene nkhani ndimeneyo ndemanga yawo. Ndipo ena apa kuti tumizira uthenga kuchokera ku Karonga kuti ndi nkhani yabwino kuti tili ndi Independent Complaints Commission. Kodi paja tingawapeze kuti ngati ku Karonga kuno. Uthenga wawo wathera pamenepo. Hello. Takulandirani mpulogalamu ya Independent Complaints Commission. Dzina ndi kumene mukutimbira telefoni? Ndine Amachola kuno kwankho kumachinga. Amachola. Yeah. Zikomo kwambiri. Perekani uthenga kapena ndemanga kapena funso lani mmene muli nalo? Lero anga ndi funso lasa ndona kuti ndinazapita kusero kwathu konkuno kwakhokwe. Ndiyeno kunapezeka kuti ana jaja nda fumu amene alingatatiye kunena kuti nkutheka kuti mwina muli pafupi ndi wireless mwina mukhale ngati mwachepetsa ndithu volume ya wireless yanu kuti tithe kumvana bwino. Ndayitalikira bwana. Chabwino. Pitirizani ndithu. Kunapezeka kuti afumu amene alingatatiye anko kuti chaja kuna kuti ino munthu musekere amene yo. Ndiyeno kunapezeka kuti anatisekeraje ndiye namfusa osi kuna kuti laba ndimukundisekera chifukwa kuti afumu ajala kugwira ntchito yanji ofuna kuyankha dana kuti basi awapa ndizoti ife ngatatiuza afumu tikuti kusekere ndiye chifukwa kuti kushoka kopita basi nangochivomereza moti paka anachaja ndalama tinapereka umene kukwana 50,000 mazinkhani zake zinazoti zaboza zinizeni. Munalakwa chani? Mungathandize bwanji. Munalakwa chani? Chomwe chinachitika nchona kuti nachikhaleni kunyumba tinangaona apolisi forum akubwera akutulana kuti inuyo munapita kukata yamphale koma kupanga ufumu kuti koma kupanga ufumu kwa city kuzo kuti finala zinafikako ndakutulana kuti inuyo munakata yamphale ndiye ndauza kuti sisi tinataye ndilikena la kuti tengapita kuti usero kuja ku police station kuja kufika mimi kujako basa kuti sekera afumu aja ndakuna kuti anthu aho anabwera nthawi ina kuona kuti ufumu mengo sana usachitike chifukwa anthuwa palipo ufumu waukulu ndikale ndi ufumu una usachitike ndiye basi kena kaotani akutisekera chaja afumu aja ndiye osi uja nanota ndafumu ndiye kuti ndikuona kuti ndikusekereni ndanasekerani. Ndathokoza ndikukhulupirira kuti akuluakulu athu amene ali mu studio muno ayimvetsetsa bwinobwino nkhani imeneyi ndipo akuyankhani ndithu bwinobwino matchula kuchokera kumene mwati kumachinga iti? Kumachinga kwankho. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Chabwino khupira ndithu kuti zanga sinalowerere ntchito ya anthu nayamba kufunsa kuti zinaenda bwanji. Kuti masiku ta investigation tilimu ndithu. Tipafuna kuti timvetsetse bwinobwino kuti kodi nkhani inaenda bwanji kuti mukamapereka maganizo anu mwina mukhale mutamvetsetsa bwinobwino. Ndikhupira kuti mwina tikupatseni mpata kuti muyankhepo kapena pali tione pa line palibe amenenso akutimbira telefoni mwina mutipereke mpata kuti mutha kuyankhapo. Apa panabwera funso limodzi limene linabwera kwa ife ku Independent Complaints Commission limene amafunsa kuti kukaronga ngatipeze maoffices athu kuti ndimati ndiwauze Malawi ndiwomvera onse kuti ife Independent Complaints Commission tili kulilongwe kokha kuno ndi kumene kuli maoffices athu kukhala mwana woti wangobadwa kumene tidakali kulilongwe kuno komabe ndi malingaliro athu kuti posachedwa apa tipezeke kuti tatha kukhala ma regions komanso chimodzimodzi ma district koma padakali panopa
office yathu ili kunoko ku Lilongwe ku city center, koma pali njira zingapo zimene akhoza kugwiritsa ntchito kuti athe kupereka madandaulo awo, monga kuimba foni, akhoza kuti dandaulira kutipatsa madandaulo awo pa foni kapena kutumiza WhatsApp, komanso kulemba kalata kumene akhoza kutilembera ndi kuti madandaulo awo akatero afika. Ndi tikalandira zimene zichefe timapanga follow up, timapanga travel kuti tikawapeze kumene kuli odandaulo lako kuti tikalembe ma statement kuti ma investigations ayambike. Ndithu chance zomwe kwambiri. Aphiri khupira kuti mina tikupatseniso mpata kuti mutha kuthirapo ndemanga kapena kuyankha pa zina zimene zafunsidwa. Monga ndithokoze bambo Diverson Maloni amene akukamba zonena kuti zinawachitikirapo kuti mwina wake tidawakaniza kumana ndawo si zikafika amene pa chonde timbireni foni kamuli konko kamutachoka kale, ndipo ife osi tizayankhula nawo kwafunsa kuti mukumane nawo, komanso mutakhala kuti mukufulumira mukhoza kuwalembera kalata Inspector General ku Police Headquarters, ndipo kalata yanuyo Inspector General akayilandira adzatipasa ifeyo kuti tizafufuze nkhani yanu. Za office na yapadera ngati mene Victim Support Unit izozote nayankha kale kuti panopo tikulowera chakonko maganizo amale police service ndori tisekuleso professional standards officers ma station monse mdziko lino la Malawi. Mr. Matshola kumachinga chakwangoko uko analowesedwa musero amenewo amfumu atiye atalamula atataya mphale akuti kana ganiziro tana ataya mphale ndipo akuti anapereka 50,000 ndi kumafunsa kuti 50,000 imene amapereka kuti ndi achani. Zinthu zina zimene timafufuza zimenezi kuti 50,000 imene ndi achani, inapita kwa ndani, inapita ku polisi, inapita kwa mfumu. Komanso ngati nkhani za ufumu timakhupira kuti mafumu kwa DC amathana nazo bwino kwambiri, si nkhani yoti tizibwera kumatsekerana nazo ku polisi. Komanso pamakhala kuti mwina wake ife mwina wake tinasoyesapo mtendere, ndi Amatshola amene popwenu simunasoyesapo mtendere kuti mwina mwake amfumu akutengereni ku polisi ndikakutsekerani chifukwa ndi mulandu ngati munasoyesapo mtendere. Choncho mbali zonse zimafuna kuti ziyang'anire kuno kwino nchifukwa yake ofufuza fe tilipo, a Independent Complaints Commission alipo kuti adziwe chilungamo chenicheni cha nkhaniyo. Tilekezo amenewo. Koma ku polisi kusimalandira ndalama ngati 50,000 akukamba apa ndi chifukwa kuti mafufuza sopano anthu amabweradi kuti ndapereka ndalama ku polisi zingati 50,000 ndi mafufuza ndi achani, ndi abero, amati ndi achani poti bero ya polisi ndi aulere, ndi ife timakambira kufufuza patipo pamenepo. Ndi amanena kuti he who alleges must what? Must prove. Chabwino. Kuonjezerapo monga mene afotokozera Aphiri, kutheka mwina tisango atsikiratu pakamwa, kutheka kuti mwina kapena Amatshola nzoonadi kuti anawatsekera iyo iyi ndi allegation imene wakupereka komano iwowo ngati ali ndi umboni kuti zinthu zindachitika choncho akhalewo masuka kubwera khayabwera kwathu ku Independent Complaints Commission kudzapanga lodge complaint yawo kuti tithe kuitsatira nkhaniyo kuti chenicheni chinachitika ndi chani, chifukwa nanga sinthawi zina tikapanga report choncho timasiya zina kumbuyo. Komanso mwina kutheka kuti chimene akunena iwowo chinchilungamo, monga anenera Aphiri, maoffices athu anakhazikitsidwa kuti tidzilandira nkhani ndi kufufuza mosatenga mbali, mosayimirira wina aliyense koma kuyimirira pa chilungamo. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti iwowo ngati ali ndi dandaulo ali omasuka akhoza kutiyimbira ife ku Independent Complaints Commission kupanga lodge complaint yawo ndipo tidzayifufuza. Komanso akhozanso kusankha kupitanso ku Professional Standards Unit ukapanga lodge complaint yawo imeneyo ikapangidwa entertain ikafufuzidwa kuti chilungamo chikadziwike. Chabwino, kuoneka ndithu kuti palaini pa tilinso ndi ena amene akufuna kupereka maganizo awo. Tili programu ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Hello. Hello. Takulandirani ndi manja awiri madzalo anu mpprogramu iyi, dzina ndi kumene mukutiyimbira telefoni. Ine ndine Isaac Matambo ndikuimbira kuno Kulumbadzi ku Lilongwe. Amatambo Kulumbadzi ku Lilongwe, takulandirani ndi manja awiri. Ya chimene ndimafuna ndikuseko ine ndimafuna ndikuse kuti tikayang'ana ndende zathu za dziko lino anthu ambiri amene akuseva ukaidi ndi anthu osauka otisambiri amilandu ing'onoing'ono.
koma pali anthu ena oti anapalamula milandu ngati yoba ndalama za boma ambirimbiri, ena iwo ambiri ndi osamangidwa, enanso ambiri mwina amafufuzidwa kuononga ndalama zambiri za boma koma milandu yake yosadziwika pothera. Kodi iwowa amapanga chani pa zinthu ngati zimenezi? Amathambo funso lanu lamveka ndithu, akuyankhani akuluakulu amene tinawo mu studio muno. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi uthenga apa umene atumiza Lioness amene akutitumizira uthenga kuchokera ku Mzuzu. Akuti Professional Standards Unit ni nthambi yabwino imene apolisi anakhazikitsa. Tikukhulupirira kuti nthawi ina muthanso kuunika nkhani ya warfare ya apolisi, chifukwa warfare ya apolisi imakhuzanso kagwiridwe kawo ka ntchito. If you address issue ya warfare, zinthu zina zimene tikukambirana pa programu tizakhala kuti tathana nazo. Kodi nthambi yanu nkhani ya warfare imachitapo zotani? Uthengawo wathera pamenepo. Tionenso anzathu amene ali pa line pa. Hello. Masirabaji. Ndaswera bwino kaya inu tikudziweni? Ndine Zanji Shawa. Ashawa mukutimbira telefoni kuchokera kuti? Ndikuchokera kuzomba kuno. Chabwino, takulandirani ndi manja awiri. Ndathokoza. Hello. Ndemangani ndi otani kapena funso lanu ndi lotani? Mafuna nitafunsa. Independent Complaints Commission. Amene wandithu alipo akumva ndithu funsani? Okay, funso langa ndilonena kuti ndipereke chisanzo. Nthawi zina zake I think inayo ndi ufulu opita ku polisi kukachita complain zoti munthu ina wake wagwiridwa mwana. Pamene makolo a mwana uja sakufuna kuti mlandu uja ugwiridwe, amene afanye ne anapasa zina. Koma inayo ndikufuna kuti yayo chilungamo chioneke, nde on my own ndikhoza kupita ukaimba mlandu munthu ogwirira mwana uja. I think ndi choncho nezili. Ndoti mafuna ndikufuna Independent Complaints Commission yokuti ndizotheka kuti munthu ina wake walapilidwa ndi munthu wa polisi, koma yeye mwina ali mantha kapena zina zake zikumulepesa kuti akadandaule ku Independent Complaints Commission. Ndizotheka kuti munthu wapadera atenge mphamvu iye ndikupita ku commission iko kadandaula on behalf of munthu amene akuchita mantha uja kapena ndi zifukwa zina zimene zikumulepesa kuti akadandaule atapangidwa zina zake ku polisi. Tathokoza kwambiri Shawa kuchokera kuzomba. Funso lanu lamveka bwino ndithu, ndipo akuyankhani anzathu kuchokera ku ICC. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira ndithu kuti tinso ndi mauthenga ena awiri atatu amene mwina atiwerenge apa, kena kuti tipereke mpata kwa aphiri komanso azangazanga kuti ayankhepo mafunso amenewa. Uthenga wina ndi ofunsa kuti kodi ICC kupezeka kuti, ndikukhulupirira kuti nkhani imeneyo yayankhidwa kale. Ena ukamba akufunsa apa nkhani yakulu mwina tingowerenga uthenga umene ulili. Nkhani yokhudza discipline imakhala nkhani yovuta makamaka ku polisi. Timamvetsa kuti apolisi amakhala ndi ntchito zambiri zimene amagwira, koma tinakapempha kuti anzathu amene amakhala pa OB azikhala kuti achitako maphunziro a public relations, kuti azitha kupanga handle anthu popanda kuwaopseza, chifukwa nkhani yopereka madandaulo ndi nkhani imene anthu akuyenera kupereka modekha. Chabwino, uthengawo wathera pamenepo, ngakhale unali wautali koma ndikukhulupirira ndithu kuti zambiri zamveka. Ndipo uthenga winanso umene akutitumizira abanda kutitumizira uthenga kuchokera ku Thyolo. Nkhani yabwino kuti kuli ICC komanso ICC akugwira ntchito ndi apolisi. Kodi pakadali pano tafika pati pa nkhani zimene anapanga conclude, ndipo pali njira zotani kuti ife tizidziwa nkhani zimenezi? Masiku ano tikukhala mu nthawi imene tikumayika zinthu poyera, transparency and accountability. Ndikukhulupirira kuti ICC akhalenso ndi website kuti tizitha kutsatira nkhani zosiyanasiyana zimene akupanga follow, komanso kuti logical conclusion yake ndi yotani. Chabwino, ndikukhulupirira ndithu kuti mwina tilekeze pamene pakumbali ya mauthenga osiyanasiyana kuti tipereke mpata kwa anzathu kuti atiyankhe akuluakulu athu. Ndikukhulupirira kuti nkhani ndi zingapo ndithu zimene zachokera pa phone imene ena ayimba komanso kuchokera mauthenga amene tawerenga. Tiyambe ndi anzathu kwa ICC azangazanga. Zikomo kwambiri chance ndiomvera onse.
ndizotheka munthu kubwera kudzapanga complain malo mwa munthu wina, kubweretsa chidandaulo malo mwa munthu wina chifukwa choti munthuyo akuchita mantha, komano padzakhalabe pofunikira kuti munthu mwini wake wa nkhaniyo timumve, chifukwa sitingangotenga nkhani imene munthu ukudandaula malo mwa munthu wina, conclusion yake idzativuta popanda mwini wakeyo. Komanso ngati ndi nkhani yoti ikupita ku court, tikavutika tikakafika ku court kuti tikanena kuti awa akudandaula malo mwa wakuti amene akuchita mantha. Komanso maumboni okhudzana ndi nkhaniyo tikatenga kuti chachikulu chofunika kuchita ndi kumpanga encourage munthuyo amene ali ndi nkhaniyo kunena kuti pamene akubweretsa nkhani ku Independent Complaints Commission, nkhani yake ikalandidwa bwino, ndiponso tikayipanga hando mwa ukadaulo kuonena kunena kuti iyeyo asakakumane ndi chokhoma china chilichonse. Tapanga hando makesi zochuluka amene timaonetsetsa kuti pamene tikupanga hando makesi athu munthu asapezane ndi chokhoma china chilichonse chifukwa choti anabwera kudzadandaula kwa ICC. So apa ndatsimikizire kuti yes akhoza kubwera kudzatidandaulira, komano after akatidandaulira padzakhala pofunika kuti mwini wake wa nkhaniyo nayenso timuyitane timumve. Popanda mwini wake wa nkhaniyo ikhoza kutivuta kupitirira nayo kwake. Panalinso funso lina apa limene linabwera lonena kunena kuti panakapidwa nkhani yokhudzana ndi makeses amene ife a Independent Complaints Commission tachita conclude, ndipo tikapanga conclude kodi timabwera koyera, are we transparent? Pakuyankha panga ndiponena kunena kuti ndimanena nthawi zonse kuti ngati mukufuna ma matrix makeses athu amene tapanga hando kapena makeses onse amene talandira, khala nomasuka kubwera ku Independent Complaints Commission kumene tidzathe kukupatsani data imene yofunikira imene inu mukuyifuna. Koma apapa sindingathe kunena kuti tapanga conclude makeses so much, koma ngati mufuna that information ili readily available mukhoza kutipeza ku office kwathu ku Independent Complaints Commission ku City Center ku Lilongwe. Pankhani yokhudzana ndi kuti makeses amene tapanga conclude timabwera poyera, ayi sitibwera poyera. Apapa pali one tinene kuti pali nkhani yokhudzana ndi privacy ya munthu nde sitingabwere poyera kunena kuti tinafufuza nkhani yokhudzana ndi bwana Mloza ndi nkhani yatha mwakuti ndetu tikupanga nofendi tu cheni rights anu. Koma ife chimene timapanga nchonena kuti pamene makeses abwera kwathu ku Independent Complaints Commission, tikamaliza kufufuza tikathana nayo nkhani, odandaulayo timamufikira ndi kumpatsa malizatsa nkhani imene iye anadandaula. Kuti nkhani yanu imene munadandaula tamaliza yatha mwakuti kaya atayipititsa inapita ku court ku bwalo la ujenti tinena kuti ku bwalo la malamulo, ndipo ku bwalo la malamulo yakatha mwakuti kati naitumiza kwa Inspector General itapita kwa Inspector General yakatha mwakuti. Koma sitimabwera kunena kuti lero lono tili ndi program ngati mene tili pano pamwe tinayi ndi kesi yokhudzana aphiri ndi atha chonchi zimenezo sitimapanga. Ife pamene tikugwira ntchito a Independent Complaints Commission timayesetsa kuti tizitsata malamulo pa china chilichonse chimene tikupanga. Pali follow up question khupira kuti pankhani imene mukufunsa ena akufunsa adingiswayo mumba kuchokera ku Rumphi akuti kodi mandate yanu ya ICC imangothera pongofufuza, simukuona kuti pamayenera kuti pazikhala zilango zina makamaka kwa anthu amene apezeka olakwa? Ndikhupira ndithu afuna kufunsa kuti tifotokozereni bwino, koma mwina itangofuna ndi malembedwe ake. Chance ndi omvera apo yankha funso limenelo ndidafotokozanso ulendo wina umene tidabwera pano, ndiyesa ndi ulendo operekeza umene tinabwera ndinafotokoza kuti ifeyo a Independent Complaints Commission sizimangothera pofufuza pokhayi. Pamene talandira dandaulo timafufuza, ndipo ndi umboni umene tapeza ngati nkhaniyo ili ya criminal timayipititsa ku office kwa Director of Public Prosecution kuti munthuyo antengere ku bwalo la milandu akagamulidwe. Chimene atakapeza kochicho ndi chimene chimayenera kuchitika pa mapeto pache. Pamene pali nkhani yokhudzana ndi discipline timayitengera ku office kwa Inspector General kuti ku office kwawoko akathe kumpanga discipline munthuyu, ndipo pamene tatumiza tikatumiza nkhaniyo timapemphanso Inspector General kuti nkhani imene itathere atidziwitse kuti nafenso tithe kuti conclusion ya nkhani yatha bwanji.
koma pamene tikupanga izi, pamene tamaliza zonse zimene tikupanga, munthu amene anadandaulayo timamudziwitsa kuti nkhani yathera apa. So sikuti timangofufuza zingothera pompo, koma timapereka ku maofesi oyenerera kuti munthu amene akudandaulidwayo akathe kukumana ndi chilungamo. Chibwino. Tikadalibe mpulogalamu yathu ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission, ndimafuna ndipereke mpata kwa aphiri kuti ayankhepo pa mafunso amene anafunsidwa kenako titsirize programu yathu. Zomwe kwambiri. Bambo Mathambo Kulumbadzi akuti anthu osauka, anthu oba nkhuku ndi amene akuseva kundende, ooneka kuti ochita bwinowa akungoyenda mtaunimu. Chimachititsa zimenezi ndi umboni. Blessings Phiri wa Bankhuku ndipo wagwidwa nayo. Pali umboni okwanira kuti Blessings Phiri wa Bankhuku ndipo wagwidwa nayo, ndipo akamangidwa ku prison. Criminal justice system yathu ya ku Malawi imatengeranso ndi ufulu wa munthu kuti ufuluwo ndotani. Amene walakwilidwayo komanso ndolakwa imweyo kuti onse zikhale ngati kuti zikuyenderana. Choncho milandu ina imene munena kuti sikutha ikuluikuluyi umboni. Inu ngati simbweresa umboni okwanira ndekuti nkhanija ndekuti akukhoti nawonso azisokolowera nayo. Kena kumuzunga ya insu mulandu uja uyimika mawa nkucha choncho. Alliance choka kunzuzu welfare ya polisi inu mukhoza kuona kuti boma likutimangira nyumba zokhala mwa polisi kunzuzu koso mukuonaso nyumba zambiri zikumangidwa imene ndi pata ndi paso ya welfare. Tili ndi matimu athu ampira amiyendo amanja imene ndi part of welfare imene timapanga komanso boma likuyang'ana kwambiri chidwi kuti apolisi ambiri tizipita ku skulu komanso inspector general athu anakhazikitsa posachedwa apa kabunga amene kamafufuza kuti kodi nchifukwa chani apolisi timaganiziridwa kuti tili ndife anthu aziphuphu kwambiri. Choncho kabungo ka task team kameneka kanapereka ndithu ndondomeko zake zitakafufuza dziko lonse la Malawi kuchokera kwa ene ake apolisi komanso ndi Malawi amene timagwirira ntchito. Moti zosatira zake mwana wake tsogolo muno zikazi kumveka. Mr. Panabwera Fuso akuti OB keeper pa OB pazikhala anthu amene anapanga ku public relations. Pakali pano pa wa police wina alliance akozokhala pa OB. Ndi pa reception ndithu mene wa reception ina yonse. Ndipo anthu amenewa timaphunzitsana ndithu customer care. Ndipo izi zinde timanenetsa ndithu kuti customer care ayo ndi zikhala ndithu patsogolo kwambiri. Ndipo ngati mungatipeze ena amene tingakuyankheni chipongwe nchifukwa chake tilipo ndithu. Aosi alipo pamenepo akapangaso chipongwe kuti aosi musakumane nawo, akomishona alipo komanso ife APSU tilipo maregionimo tuzeni auzena inspector general timbireni mafoni kuti itakumana ndi apolisi pa OB ya kunchisi kunsanje kuchitipa uku mama ndipanga izi ndondomeko zonse zipeza zisata ndipo zafufuzidwa kuti ufulu wanu utetezedwe. Zomwe kwambiri ndimafuna kuti pamene mukumaliza phiri ndikhulupirira kuti ena amene akumvera programu imadziro ano atha kufuna kuti akudera ngati tafuna kuti tiwapeze aphiri zationekera titha kuwapeza motani. Pali nambala zimene angathe kuimbapo? Yes, manambala alipo ndipo nambala imene imapezeka kwambiri 24/7 ndi 093 25 26 03 093 25 26 03. Namba imene 24/7 mukhoza kuimba nthawi ina iliyonse ndipo tizalandira dandolo lanu ndipo tizakuthandizani. Titokoza kwambiri ameneyo ndi Blessings Phiri, Senior Superintendent osamayiwala ndithu udindo umeneyo, Senior Superintendent Blessings Phiri amene ni Director Professional Standards Unit Malawi Police Service. Timathokoza nthawi zonse kuti timakhala limodzi mpulogalamuyi, tathokozanso kuti madzulo ano munapeza mpata kuti tikhale limodzi mpulogalamu imeneyi. Pomaliza penipeni asanga titsirize motani? Ine chance ndi omvera onse ndimafuna ndimalize ndi kuthokoza
kamba ka mafoni amene amatiimbira omvera ndi mafunso amene amatifunsa ndi mafunso abwino kwambiri amene athandizanso kuti anthu ambiri adziwe chimene Independent Complaints Commission imachita. Ndikutsimikizireni apa kunena kuti anthu ambiri tsopano ayamba kuzindikira chimene Independent Complaints Commission ilili, ndipo akumatipeza kudzachita lodge ma complaints awo ku offices kwathu. Ichi ndinati ndithokoze kwambiri. Komanso management ya police ndimafuna ndithokoze kwambiri chifukwa chonena kuti panopa buy in achilandira kotero kuti kuyambira high command kufika ma station imu panopa ubalendo wabwino ko basi. Pamene tikupita kuti tagwire ntchito tikulandiridwa bwino, ndipo tikumakhala tikupita ndi mtima mmalo tikuzindikira kuti kumene tikupita kuti tikalandiridwa. Ichi ndinafuna ndichite mention kunena kuti chikutichitira ubwino kwambiri. Ndisanapereke ma phone numbers athu ndinafunanso monga mwa nthawi zonse kuthokoza American Embassy ya ku Malawi kuno imene ikutithandiza ndi ndalama zimene timagwiritsa ntchito pogula equipment imene imatithandizira pogwira ntchito yathu, komanso ndi ma trainings amene tikupanga ndi cholinga choti ukadaulo wathu kuti pogwira ntchito yathu udzikhala ndithu oyenerera. Komanso United Development Program nawonso akutithandiza kwambiri, ndi amene amatithandiza mu nkhani zokhudzana kutipangira organize ma trainings ndi cholinga chonena kuti ukadaulo wathu pogwira ntchito yathu ukhale ndithu wapamwamba. Pamene ndikumaliza ndingopempha omvera kuti mukafuna kutifikira mukhale omasuka kutifikira pa manambala awa 0982260095 0982260095 kapena 0884404482 0 404482 kapena mukhoza kutilembera kudzera ku post office pa address iyi PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Pomaliza tingothokoza omvera wonse kamba kopangitsa programu yathu kukhala yokoma. Ife a Independent Complaints Commission tikuthokoza kwambiri chifukwa cha mmene anthu akuyilandira bungwe lathu, komanso tipitiriza kugwira ntchito yathu mwakadaulo ncholinga choti Malawi apeze potha kukadandaula pamene apsinjika ndi manja mwa anzathu a polisi. Zikomo. Tithokoze kwambiri amene onda Joe Sangasanga, Principal Investigations Officer, Independent Complaints Commission, komanso mprogramu iyi tinali ndi Senior Superintendent Blessings Pili amene ndi Director Professional Standards Unit ku Malawi Police Service. Tuthokozeni kwambiri akuluakulu kuti tinali modzi mprogramu iyi madzulo ano. Ndithokozenso kwambiri omvera onse amene mwatumiza mauthenga osiyanasiyana komanso ena amene mwatiimbira telefoni. Chachikulu cholinga chake cha programu iyi kuti tizilankhulana ngati pali mafunso akuluakulu akuyankheni ndithu mafunso amenewa. Mpaka tidzakumanenso mprogramu yathu yotsatira Mulungu akalola umene uzakhala mwezi wa November. Ine ndine Chance Mlozapanda ndikufuna ndikufunireni madzulo opambana. Bwanji kodi masiku ano ukumoneka odandaula komanso osasangalala chikuchitika nchani? Mavuto nzanga ukumbukira nkhani ya mchimwene wanga nakuwuza icha kuti anavulazidwa ali m'manja mwa polisi. Ndipo kuyambira tsiku limene lolo sakuthaso kugwira ntchito ndipo sangathiso olokuyenda sakuyenda pano. Zoona? Zinafika mpaka pamenepo? Ndikuwuza. Unayesako kupita ku ICC ndi ukadandaula za nkhani imeneyi? ICC? Independent Complaint Commission ndi nthambi ya boma yomva ndi kufufuza madandaula anthu nkhani zokhudza polisi, imfa kapena kuvulala chifukwa cha polisi kapena m'manja mwa polisi. Ndeti yeso upita umeneko. Kumene kunkofunika upite. Zikomo kwambiri nzanga. Mukafuna kudziwa zambiri za Independent Complaints Commission kapena kupereka dandaulo lanu lokhudza polisi, imbani telefoni pa 0999 964 839. Mukhozanso kupita ku ofesi ya ICC yomwe ili mu nyumba ya Ama ku City Center ku Lilongwe moyang'anizana ndi Marview Boutique Hotel komanso maofesi a ACB. Uthengawu akupatsirani nda US Embassy mogwirizana ndi UNDP.